Ajmo ti po novu rundu. Konobar treba slobodno doći, a? Šta radi? A dobro si rekao, vuče se ki gladna godina. Jel? Može meni, molim te, za nas tamo 2 gemišta i ovom gospodinu ovdje jedan viski s ledom. Vrati se nazad. Ne. Želim razgovarati. Odakle tebi da ja hoću još jedan viski? Umjesto da kažeš hvala, ti se ponašaš tu ko najveća seljačina. Kaže, šta pita? Šta je svinja, a? Nešto te smeta. Tvoj bon ton. Evo da ti lipo iz bon ton, dajem 20 sekunda da si izgubiš lanka iz lokala, aj marš odavde. Svinja jedna. Prekinite se! Slušaj, jedan bezobrazni! Brate, aj, gubi se! Da pamtiš, ja... Drži ga, dosta! Dosta, daj, svinja, godina jedna! Bezobrazni! Gubi se odavde! Dobro, u redu, je. Jebati! Vas! Svinja, jedna, marš odavde! Gubi se! Prašćina odavde, prašćina! Bezobrazna.